Ikan tubarão ne'e destroi iha Tibar, Postu Administrativu Bazartete, Munisípiu Likisá. Ikan sira-ne'e PNSIC prende iha tinan 2017 husi kompañia Hong Long, husi Xina. No sesta semana ne'e foin mak halo destruisaun. Antes ne'e, kompañia Hong Long hetan autorizasaun husi sétimu governu atu halo peska iha Tasi Mane. Iha momentu ne'ebá mós, eis-Ministru Agrikultura i Peskas, Estanislau da Silva, hasai diploma ministeriál ida hodi bandu kompañia atu labele kaer ikan tubarão, tanba tubarão nu'udar rikusoin protejida, maibé kompañia ne'ebé halo atividade peska kaer fali ikan tubarão. Tanba kompañia Hong Long la kumpre diploma ministeriál ne'e, governu deside hodi haruka kompañia fó koima ba Estadu, kada ró ida hetan dolar amerikanu 500. Maibé, tanba kompañia ne'e kontinua kaer ikan protejida, hanesan tubarão, Estadu Timor-Leste hapara nia atividade peska ne'e hodi hein prosesu iha tribunál. Iha tinan 2017, kompañia Hong Long fó garantia millaun 1 hodi lori sira-nia ró ahi sai husi Timor-Leste, tanba halo peska ilegál. To'o agora prosesu ba kazu kompañia Hong Long ne'e la'o hela iha Tribunál Distritál Baucau. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan esplikasaun detalle husi Komandu Jerál PNTL. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN.